Deputada Carmelita Moniz konsidera pagamentu subsídiu dolar 200 ba kada uma-kain iha territóriu laran injustu. Liuhusi plenária iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál, segunda-feira semana ne'e, reprezentante povu husi bankada CNRT, Carmelita Moniz, hateten, pagamentu subsídiu dolar 200 ne'ebé governu fó ba família kbiit iha Timor laran tomak la justu. Tanba ema ne'ebé simu saláriu kuaze dolar 500, mós simu subsídiu hanesan ho komunidade ne'ebé la iha liu rendimentu. Carmelita mós lamenta ho perdian dolar 40 kada loron ba ofisiais sira ne'ebé fahe subsídiu ba família sira, boot liu kompara ho ema sira ne'ebé servisu iha frontline, ne'ebé simu de'it entre dolar 5 to'o dolar 25 kada loron. Ponto 99 centavos, ho povu ida ne'ebé kbiit lai, la iha rendimentu, hetan hanesan 100 dólares. Justisa ne'e ne'ebé? I segundu fali, ema ne'ebé bá fahe de'it subsídiu ne'e, nia hetan perdian 40 dólar por dia. 10 dias nia hetan 400 dólar ona, duké povu ne'ebé fulan rua foin hetan 200 dólar i bá selu kios. Tanba ne'e durante fulan rua nia laran. I aat liután, sira ne'ebé gosta subsídiu ne'e boot liu fali médiku sira, enfermeiru sira, ne'ebé sira só hetan 25 dólar subsídiu, per servisu subsídiu. I depois ba sira ne'ebé ke cleaner, 5 dólar por dia, FTTL, 15 dólar por dia, PTL, 15 dólares por dia. Ema ne'ebé iha frontline, ida ne'ebé ke merese liu, iha konsekuénsia boot ba sira-nia saúde rasik, até ke sira-nia vida. Ita fó 25, másimu, i 5 dólar hakarak ba sira ne'ebé ke trankuilu. Mas ba ema ne'ebé ke lori osan atu pagamentu 40 dólar por dia. Justu ne'e ne'ebé? Bele esplika mai katak governu nia hanoin tanba sira mak tama hanesan ne'e. Enkuantu deputadu Abel Pires husi bankada PLP klarifika, ofisiais sira ne'ebé fahe subsídiu iha munisípiu iha direitu atu hetan perdian. Subsídiu ne'e la hanesan ko'alia, ne'ebé hotu ne'e la hanesan, la segunda, señór deputadu Carmelita nia pontu katak esplikasaun husi parte governu Enkuantu governu fahe subsídiu ba uma-kain iha territóriu Timor laran tomak, hahú iha tersa-feira semana kotuk. Reportajen TVA.